Om Swastiastu. Wastan titiang Ni Wayan Sri Antari, NIM 1911021016, saking kelas PBS 4B Denpasar. Sané mangkin, titiang pacang maktayang pupuh, inggih punika pupuh ginada sané kambil titiang ring bacakan Sadripu. Durus piarsayang. Matsarya demen misuna. Iri hati tidong gigis. Mari séda demen pisan. Ngadén déwék paling luung. Makejang anaké cacad. Demen gati ngumi timpal tenjang kayan. Inggih wantah asapunika pupuh ginada sané baktayang titiang, menawi ta wénten atur titiang sané iwang, titiang nunas ageng rena pangampura, puputang titiang antuk ngaturang paramasanti. Om Santi, Santi, Santi Om. Suksema.